Yaz keçti, amma köydeşler körüşüvleri Qırımda devam ete. Ve bugün bizim çekim taqımımız Aqyardaki Mamaşay köyüne keldi. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Errahmanirrahim. Восемнадцатый год подряд в этом уникальном месте собираются мамашайцы, односельчане. Все когда-то родился, кто когда-то жил в этом замечательном месте. Стали появляться дети, внуки. То есть цель достигнута, это мероприятие достигло своей цели проводимые. Какая-то преемственность поколений наблюдается в этих мероприятиях. В нашей программе принимали участие творческие коллективы «Народный ансамбль «Ахьяр», вокальный образцовый коллектив «Ахьяр». И у нас сейчас появляется еще содружество наше с Бахчисарайским творческим коллективом «Миразом». Menim yanımda Suleyman ağa, er sene aynı onıñ restoranında Mamaşay köydeşler körüşüvi keçirile. Çoq adam keldimi bugün? Bugün bir bar, bir 200 adam, 250 adam bar. Allağa şükür, bir-birini körüşe, bir-birinen yürer, tanışalar, torun torunın bile. Siziñ tamırlarıñız da mına bu köydenmi? Yoq, bizim tamırlarıq Verhniy Sadovoy, Acıköy, Duvanköy, o taraftan menim qarbabam. Menim qarbabam 102 yaşqa kelip keçindi. Anam 96 yaşqa kelip keçindi. Alla erasına rahmet eylesin. Amma endi Mamaşaynı sevesiz, e, öz tuvğan köyüñizni? Mamaşayda men 200 nci yıldan berli çalışam, yapam. Endi mamaşaylıq olıp qaldım. Для меня он является символом Мамашая. Это Абдулим ağa Решидов. Это величина самого высокого уровня. Это примерно вот они с Амет-Ханом Султаном, дважды героем, находятся на одном уровне, только один в истребительной авиации, другой в бомбардировочной авиации. 1967 yılı beşinci sentâbr künü ukaz çıqqan edi O grajdanah tatarskoy natsıonalnosti. Yani bizim qırımtatarlar o vaqıt sürgünlik yerlerinde er kes öyle bir ümütnen mına Vatannıñ yolu açıldı, qapılar açıldı ve biz Qırımğa qaytamız dep. Ukaz çıqmazdan evel mında Qırımda endi bir 300-400 qoranta, adam degil, qoranta bar edi bala-çağalarınen ukaznı beklegen. Ve şular cümlesinde, Refik oca aytqanı kibi, Abdureim Reşidov de özüniñ qorantasınen keldi. И мы очень верим, что наступит такое взаимопонимание, когда имя этого славного, выдающегося летчика будет дано этой школе. Menim bitam üyü mına bu Mamaşayın köyüñ başındadır. Qarbabam, İlyas qarbabam, anam babası. Mına bu yerde Kaçinskiy uçilişçe açılğanda, otuzı qaçıncı seneri, çalışadı, neme, instruktor, to есть instruktor, mehanik po remontu motorov samolötov. İ birge uça eken. Çoq, çoq öyle bir, nu, öyle bir vaqialar olğan, onı bitam aytadı. Qoydım, qoydım, balam, yuqlattım, özüm eski cuvam. Baqsam, bir samolöt tır-tır aylana eken. Ey, ne içün mında uçasıñ, başqa yerde uçmaysıñ, menim balamnı uyatırsıñ. Soñ, demek, aqşam bir qarbabam kele eken, quvana eken, Hatice eken, daje başıñnı köterip baqmadıñ, o qadar qol salladım saña da, sen asıl daje baqqanıñ yoq, deyim a. Onıñ işleri bar edi. Da, ana öyle neme aytacağım, mında yaşaylar. No, anam aytadı eken, Mamaşayda öyle bir qavunlar, qarpızlar ola eken. Bir kere 45 yaşında qızçıq şey, 36 senesi. Mınavdayın qarpızını alğan, tığırlatıp kütem, köteramayım. Tığırlata, tığırlata üyge alıp bardım. Meni tamırlarım, babam doğma Mamaşaylı, 1928 yıl mında doğuldı mında. Anasınıñ adı Nazlı Han Musa qızı. Babası Halıq Emir Löman oğlu. Olarnıñ evi de tura a bu yerde Primorskiyde. Soñ olar mından sürgünlikke tüşe Samarqand oblası Qatırçı rayon Zeravşan sovhozına. Anda sürgünlikte olalar. İ a mında Qırımğa köçip kele o 92-nci yıl. Men şimdi yaşayım Aqmeçit rayon Kiçkene köyünde. Andan kelesiz, e? Andan er yıl körüşüvge kelemiz. No, rametli babam bu körüşüvlerge rastkelmedi. O 2003-nci yıl rametli oldı. No, bizler babam hatırı içün, babam bu köyden dep, er yıl kelmege tırışamız. Rametli anam 1939-ncı yıl bu köyde doğuldı. Daa vesiqası bar, anda yazılğan Mamaşay köyü. Onıñ içün o maña menim doğğan yerim kibi öyle ola. Onıñ içün torunım er yıl kele, keltirem mında, aşlatam, ştob Mamaşay duhı er vaqıt yanında olsun. Cenk başlağanda, nemseler atqanda pek eşitile edi. İ atlar, pek çoq atlar körgen eken. Vot, onıñ aqılımda bar aytqanı. Nu, biz kiçkene olğanda pek tesir etmey edik ana-baba aytqan şeylerge. A şinci, koneçno, qıdıramız. O laflarnı, olarnı qıdıramız. Dane-dene qıdıramız. Onıñ içün mında kelemiz, analarımıznıñ, babalarımıznıñ ruhların kötermege.